Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина, уӕ изӕр хорз. Икъаты Русланбегы равзӕрстой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕвдӕм ӕмбырды спикеры бынатмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтӕ журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Иугонд Уӕрӕсе фӕуӕлахиз Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрстыты. Партийы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур фехъусын кодта хъӕлӕскӕныны кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй партийыл схъӕлӕс кодта цӕрджыты 45 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 24 сӕдӕйӕм хайы проценты. Нысангонд 32 мандатӕй Иугонд Уӕрӕсемӕ ис дыууын. Иумандатон зылдты парти райста 13 бынаты. Партийы номхыгъдмӕ гӕсгӕ та авд. Адӕм афтӕ кӕй схъӕлӕс кодтой, уый Ортабайты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ баст у, ахадгӕ куыст кӕй бакодтой, уыимӕ. Кандидатты номхыгъды ис Калоты Виталий, Икъаты Русланбег ӕмӕ Таймӕзты Артур. Ӕдӕппӕтӕй парти Иугонд Уӕрӕсе снысан кодта 36 кандидаты. Депутаттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сын ӕхсызгон у, ӕрыгон адӕм кӕй схъӕлӕс кодтой, уый. Тынг ӕхсызгон нын уыди, участокты кӕй федтам бирӕ ӕрыгон адӕм, лӕппутӕ, чызджытӕ цыдысты, сӕ хъӕлӕстӕ радтой. Махӕн дӕр нӕ кандидаттӕй бирӕтӕ сты ӕрыгон лӕппутӕ. Ис дзы ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ дыккаг хатт цӕуынц ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ уыдон дӕр рамбылдтой. Нӕ хистӕр къордӕй ис дзы Икъаты Руслан, ис дзы Калоты Виталик, кӕцытӕ мӕмӕ гӕсгӕ зонд амондзысты, нӕ ӕрыгон лӕппутӕн кусдзысты иумӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ сӕ куыст хъуамӕ рауайа дзӕбӕх, ма нӕ горӕт хуыздӕрмӕ хъуамӕ фӕива. Дзӕуджыхъӕуы 2010 азы базилдзысты ӕмӕ саив кӕндзысты фӕндзай авд хӕдзары кӕрты. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 100 милуан сомы. Хӕдзӕртты кӕртытӕ саив кӕндзысты «Формирование комфортной городской среды», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты. Бӕстыхӕйтты ӕддаг бакаст ӕмӕ сквертӕ банывыл кӕндзысты ӕнӕ бюджетон хцайы хардзӕй. 2017 азы ахӕм хуызы базылдысты фӕндзай авд хӕдзары кӕртмӕ, 2016 та дыууын ӕхсӕз. 2017 азы цалцӕгкӕнинагыл банымадтой 1700 хӕдзары кӕрты. 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц 600 кӕрты банывыл кӕнын. Жилье и городская среда, зӕгъгӕ, национ проекты сӕйраг нысан нӕ бӕстӕйы горӕтты ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕртӕ саразын. Национ проекты дӕлбар ис «Формирование городской среды», зӕгъгӕ, программӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты фӕнд кӕнынц цӕрджыты ӕнцонвадат цардӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. Афтӕмӕй 2012 азмӕ рацараздзысты 400 проекты, 2000 специалисты ацӕудзысты ахуыртӕ. Тарскӕйы хъӕуы райдыдтой социалон-культурон фарстатыл кусын. Уыцы фадат хъӕуы бынӕттон администрацийӕн фӕзынд Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕрцы. Ныронг уал дзы аразынц спортивон фӕз. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Тарскӕйы хъӕуы сӕйраг уынджы ныр дыууӕ мӕйы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ацы бынаты чысыл рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ фӕзындзӕн ног спортивон фӕзуат. Уыцы хабармӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сабитӕн раздӕр хъазӕн бынат нӕ уыд. Ныртӕккӕ та сын фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн фӕз. Раздӕр нӕм площадкӕ нӕ уыди, фӕлӕ нӕм ерынтӕ уыди. Ма дзы цы кусдзынӕ уыцы площадкӕйы? Хъаздзыстӕм, мӕ братик, мӕ братикимӕ ӕрбацӕудзыстӕм, мӕ хъаздзыстӕм. Ды та? Стаджы мӕ хоимӕ ӕрбацӕудзӕн, мӕ уым хъаздзыстӕм. Сывӕллӕтты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр тыхсгӕ фӕкӕнӕм. Сӕ рӕстӕг уагъд ис ӕмӕ Мосафо мӕнӕнгойты махахӕм хабӕрттӕ аразынц нӕ кӕстӕртӕн. Уадзмӕ рӕсугъдӕй ӕнӕнизӕй хъомыл кӕной, ӕнӕниздзинад у ӕви нӕниздзинады хос сывӕллӕттӕн, кӕстӕртӕн. Мӕнӕн нӕнизӕй рӕзӕд. Тарскӕйы хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй-иу раздӕр адӕм тынг тыхсыдысты, сӕ сывӕллӕттӕн уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Сабитӕ-иу фылдӕр рӕстӕг хъазыдысты фӕндаджы был кӕнӕ та-иу ацыдысты районмӕ. Хъуыддаг хуыздӕрырдӕм куы аивта, уӕд хъӕуы цӕрджыты цинӕн кӕрон нал уыд. Ныр федералон программӕйы фӕрцы Тарскӕйы сӕйраг уынг саив кӕндзысты ног фӕзӕй ӕмӕ ног спортивон дзауматимӕ. Районы хицауад мӕм фӕдзырдтой мӕ загътой, замежеваттам скӕнут площадкӕ, уымӕн ма ис программӕ по строительству открытых спортивных сооружений. Ӕмӕ дам программӕмӕ сӕвӕрӕм, федеральный программӕмӕ. Ӕмӕ рӕвдз замизиват скодтам, радтам ӕй районмӕ, ӕмӕ район дарддӕр сӕ куыст кодтой министерство строительствоимӕ сархайдтой ӕмӕ нын ацы аз аразынц спортивон открытие площадкӕ. Кӕд адӕм раздӕр дызӕрдыг кодтой, цы дзы сараздзысты, ууыл, уӕд ныртӕккӕ ацы фарстайыл ӕппындӕр нал тыхсынц. Хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл рагӕй дзырдтой районы администрацийы кусджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй Тарскӕйы ног спортивон фӕзуат фӕзына, уый тыххӕй горӕтгӕрон районы администраци хъӕуыхицауӕн рагагъоммӕ фехъусын кодта. Уымӕ гӕсгӕ фӕзуатӕн рахай кодтой ӕмбӕлгӕ бынат. Фӕнд ма кӕнынц фидӕны ног спортивон залтӕ дӕр саразын. Кӕстӕртӕн иу хорз у капитан Аристодженис, йӕ основан Евгений прорезиненный горӕты сахам современный. Ну, кӕстӕртӕн ӕхсызгон у хабар. Ныртӕккӕ Тарскӕйы хъӕуы цӕуынц бирӕ ивддзинӕдтӕ. Фӕндтӕ бирӕ, сӕйрагдӕр иумӕйаг архайдӕй ӕхсӕнадон хъуыддӕгты сӕйраг фарстатӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕххӕст кӕнын. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны августы мӕй дефляци равдыста 0,5 проценты. Уый хойрӕгты ӕмӕ лӕггӕдты рӕстӕмбис аргъ. Инфляци та азы райдианы сси 0,9 проценты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Кавказы паддзахадон статистикӕйы службӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы фӕлхасадон ӕргътӕ августы чысыл ӕрхаудысты 0,5 проценты онг. Сӕрмагондӕй хойраджы аргъӕй ивгъуыд мӕй ахауд иунӕхъӕн ӕмӕ 0.7 проценты. Уыимӕ ӕндӕр базайрӕгты аргъ фӕфылдӕр ӕрдӕг проценты онг. Адӕмӕн лӕггӕдтӕ кӕныны къабазы бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой 0,7 проценты. Афӕдзмӕ уый у 3,4 проценты. Хойрӕгтӕ куы райсӕм, уӕд ӕппӕты фылдӕр бафтыд кӕсаг ӕмӕ халсарты консервтыл 4,2 проценты. Сӕлдӕгты аргъыл бафтыд уыйас, ссады аргъ та уӕдӕ 2,6 проценты фӕзынаргъдӕр сты. Иннӕмӕй та халсартӕ ӕмӕ дыргъты ӕргътӕ ӕрхаудысты 11,2 проценты бӕрц. Сӕкӕр 5,3 проценты, нӕлхӕ ӕмӕ сойы аргъ 3 проценты фӕкъаддӕр. Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты Дзӕуджыхъӕуы уыд радон фембӕлд цӕрджытимӕ. Социалон фӕдзӕхстады регионалон фонды разамонӕг Айларты Зӕлинӕ аныхас кодта адӕмимӕ ахсджиаг фарстатыл. Адӕммӕ разынд алыхуызон курдиӕттӕ. Тыхсын сӕ кодта санитарон-курортон лӕггӕдтӕ райсынимӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уый. Уӕдӕ рынчындонмӕ льготӕтӕ райсын дӕр хуымӕтӕджы хъуыддаг кӕй нӕу, уый. Социалон фӕдзӕхстады фондмӕ цы фарстатӕ хауынц, уыдоныл ныр бакусдзысты профилон кусӕндоны. Нӕхи фарстатӕ гӕсгӕ фонд соцстрахы кӕй хонӕм, уым бирӕ фарстатӕ вӕййы. Адӕймаг абон ӕрбацис, ма афтӕ зӕгъ, абон мӕ фӕнды путевкӕ. Хъыгагӕн, нӕу нӕ бон уый скӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕм очередь ис ӕмӕ хъуамӕ очередь куы бахӕццӕ уа, уӕд ын ратдзыстӕм, зӕгъгӕ. Кӕннод технические средства реабилитации кӕй хонӕм, уыдон коляскӕтӕ, уыдон хъусӕй чи хъусы, чи нӕ хъусы, уыдонӕн аппараттӕ ӕмӕ бирӕ сты уыдон, тынг бирӕ. Уыцы фарстатӕ дӕр абон куы рбацӕуы, уыдонӕй мах алыг кӕнӕм алы хатт дӕр. Машинӕтӕ несчастный случай на производстве кӕй хуыйны, йе адӕймаг куы куса, ма ӕнӕниздзинад куы фӕсахъат уа йӕ куысты, уӕд уым алы мӕй дӕр мах хъуамӕ фидӕм страховые выплаты кӕй хонӕм, уыдон. Цалынмӕ бирӕ азты фӕцӕрӕд, афтӕмӕй. Йӕ пенси хицӕнӕй инвалидный пенси мах фарстата ӕндӕр у. Мӕ авд азы куы рацӕуы, уӕд кӕмӕн ӕмбӕлы ӕмӕ дохтыртӕ кӕмӕн дӕттынц уыцы гӕххӕтт, уыдонӕн раттӕм машинӕтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан бӕлццӕттӕ чи ласы, уыцы шофырты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма автобусты шофыртӕ фӕндаггон фӕткъдомӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр раиртасын. Федтой ма хӕдтулгӕтӕй дӕрддзӕф бынӕттӕм чи цӕуы, уыдоны техникон уавӕр дӕр. Уыимӕ ма иртӕстой автобусты ӕмӕ маршрутон такситы конструкцийы ивддзинӕдтӕ паддзахадон автоинспекцийы нысангонд чи не рцыд, уыдон. Куыст фылдӕр цӕуы фӕндаггон фыдбылыз ӕрцӕуынӕй тӕссагдӕр ран кӕм у, уыцы фӕндаджы уаццагтыл. Инспектортӕ уӕлдай ӕргом здахынц, нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕттӕм бӕлццӕтты чи ласы, уыцы шофыртӕ куысты ӕмӕ улӕфыны фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Бӕлццӕттӕ чи ласы, уыдоны сӕйраг хӕс у адӕмы нысангонд бынатмӕ ӕдасӕй ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй фӕхӕццӕ кӕнын. Уый тыххӕй та шофыртӕ хъуамӕ куысты ӕмӕ улӕфты фӕткмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Фылдӕр хатт фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынц, шофыртӕ кӕй бафӕллайынц, уый тыххӕй. Ацы фӕтк чи не ххӕст кӕны, уыцы шофырты ивар кӕндзысты 1000 сомӕй 3000 сомы онг. Автобусыл кусӕм дыууӕйӕ, цыппар сахатӕй цыппар сахатмӕ кӕрӕдзийы раивӕм. Кусӕн ӕмӕ улӕфыны фӕтк ӕххӕст кӕнӕм. Тахограф дӕр нӕм ис. Нӕ балц арӕзт вӕййы, закъон куыд домы, уымӕ гӕсгӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма инспектортӕ сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ цы автобустӕ арӕзт вӕййынц, уыдон дӕр. Фыццаджыдӕр инспектортӕ федтой шофырты бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты техникон уавӕр. Лицензия, страховка. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр нӕм ис: лицензи, фӕдзӕхстадон сыф, бӕлццӕтты номхыгъд. Тахограф дӕр у кусгӕ уавӕры. Къуылымпыдзинад ницӕмӕй ййафӕм. Ахӕм басгӕрсты руаджы ма рабӕрӕг вӕййынц, ӕнӕзакъонӕй ацы лӕггӕдтӕ чи кӕны, уыдон. Фылдӕр хатт ахӕм хуызы чи кусы, уыцы шофырты тыххӕй ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызтӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бӕлццӕттӕн ӕмбарын кодтой, цӕмӕй ӕнӕзакъонӕй чи архайы, уыцы куыстуӕтты лӕггӕдтӕй ма пайда кӕной. Инспектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Ахӕм хабӕрттӕ национ ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады службӕтӕ раргом кодтой Гуырдзыстоны сусӕггонд пълан. Бӕрӕггонд дзы у, Тбилисы йӕ зӕххытӕ фӕстӕмӕ раздахыны ныфс кӕй дары, уый. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Йӕ пресс-службӕйы сӕргълӕууӕг Бязырты Екатеринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны хицауад фӕнд кӕны Хуссар Ирыстон йӕхи раздӕры скондмӕ раздахын. 2000 ӕстӕм азы цы быцӕу рауад, уый хатдзӕгтӕ та ӕппындӕр ницӕмӕ дары. Цы документ раргом, уый мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, йӕ сӕргонд гуырдзиаг бӕллиццаг, зӕгъгӕ. Фыст дзы ис 2002 азмӕ сӕ пъланмӕ гӕсгӕ цы сӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Ома Хуссар Ирыстон, уыимӕ ма Абхаз дӕр фӕстӕмӕ раздахын, уый нырма дӕр сӕ бӕллиццаг хъуыддаг у. Уыимӕ ма дзы нысангонд ис, кӕнӕ сӕ финансон фӕрӕзты руаджы ӕрбаиу кӕнын. Уый паддзахадон ӕдасдзинады комитеты схуыдтой комкоммӕ гӕрттӕмттӕ дӕттыны цау. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ахӕм фӕнд сӕ къухы бафта, уый тыххӕй ныртӕккӕ Гуырдзыстоны ӕрхъуыды кодтой ног программӕ «Хуыздӕр фидӕнмӕ къахдзӕф», зӕгъгӕ. Уым нысангонд ис Хуссар Ирыстоны арӕнтӕ фехалын, стӕй республикӕйы политикон ӕмӕ экономикон хӕдбардзинад фӕцудын кӕнын. Уыцы хъуыддӕгтӕм ма ӕнӕмӕнг бафтауӕн ис, дыууӕ ӕртыккӕгӕм августы цы быцӕуттӕ рауадысты дыууӕ паддзахады хсӕн, уыдон ӕнӕзакъонӕй арӕнты пост кӕй сӕвӕрдтой, уый. Бафиппайын ма хъӕуы уый, ӕмӕ гӕххӕтты куыд фыст ис, афтӕмӕй Гуырдзыстон фӕнд кӕны Уӕрӕсеимӕ демократон ахастдзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн бындур сӕвӕрын. Ууыл дӕр куыст хъуамӕ цӕуа, фӕлӕ куыд ӕмӕ цы хуызы, уый нырма зын зӕгъӕн у. Уӕлдайдӕр та фӕстаг цаутӕ хынцгӕйӕ, куыд Хуссар Ирыстонимӕ баст чи сты, афтӕ Уӕрӕсеимӕ дӕр. Гуырдзыстоны ӕндӕр бӕллиц Цӕгат Атлантикон бадзырдмӕ гӕсгӕ цы цӕдис сарӕзтой НАТО, зӕгъгӕ, уый архайӕг суӕвын. Йӕ раздӕры генералон секретарь бахатыд, цӕмӕй Гуырдзыстон ӕнӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны республикӕтӕй цӕдисы скондмӕ бацӕуа. Уый тыххӕй ӕмӕ, дам, зӕххыты фарстатӕ фарстаты фӕдыл быцӕуттӕ иуварс кӕнын Цӕгат Атлантикон бадзырды сӕйраг домӕнтӕй иу у. Уыимӕ ма хъуамӕ Гуырдзыстон архайа демократон реформӕтыл, коррупцийы ныхмӕ ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинады фарстатыл. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныр Гуырдзыстоны хицауады хъӕуы ахӕм курдиатмӕ ӕркӕсын. Ныридӕгӕн уыцы хъуыдыйы фарс чи рахӕцыд, ахӕмтӕ ис. Парти Европӕйаг Гуырдзыстоны минӕвар Отар Кахидземӕ уыцы хъуыды Цымыдисаг кӕсы, куыд зӕгъа, афтӕмӕй хицауад хъуамӕ фарстамӕ йӕ хъус ӕрдара, уыимӕ Гуырдзыстоны парламенты минӕвар та ацы хъуыддаг зыныл нымайы. Уӕдмӕ та Гуырдзыстон сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ Хуссар Ирыстонимӕ кӕй калы, уый тыххӕй республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ арӕн сӕхгӕныны уымӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад РЕС. Раздӕхӕн ӕмӕ Синагуры уадзӕн пункттӕ гом ӕрцӕудзысты, уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цънелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕнӕзакъонӕй арӕны пост кӕй сарӕзтой. Дыууын фарӕстӕм августы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонӕй бадомдта пост айсын, фӕлӕ уыимӕ хицауад нырма дӕр разы нӕу. Цӕгат Ирыстоны 2020 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕ фӕзындзысты фӕндӕгтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй уӕзбарӕн пункттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариел. Афтӕ нӕ фӕндӕгтӕн сӕ фылдӕр уыдзысты нормативон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгты арӕх рацу-бацу кӕнынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Фылдӕр транспорт вӕййы, Дзӕуджыхъӕу Гуырдзыстонимӕ цы фӕндаг бӕтты, уый. Арӕнты сӕрты чи ахизы, уыцы хӕдтулгӕты нымӕц фӕстаг азмӕ фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Ахӕм хъуыддаг бантысдзӕн национ проекты фӕлгӕты, хуыйны «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны сараздзысты къамты ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ. Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндӕгтыл нырма уал сифтонг кодтой 40 камерӕйы. Бафтдзӕн ма сыл 45. Контрактмӕ гӕсгӕ фиддонты бӕрц дихгонд ӕрцыд ӕртӕ хайыл. Алы аз ацы хъуыддагыл хардзгонд цӕудзӕн фӕйнӕ 42 милуан сомы. Фыццӕгӕм азы та хи исбонад рахиздзӕн паддзахмӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Гергиты Валерий Петербурджы байгом кӕндзӕн ног концертон зал. Раздӕры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ног залы акустикон цӕттӕдзинадыл бакуыста зындгонд специалист Ясухиса Тоета. Мариинаг театры аивадон разамонӕг Гергиты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ концертон залы сӕ курдиат аивадуарзджытӕн лӕвар кӕндзысты ӕрыгон музыканттӕ. Цӕгат Ирыстоны полицӕйы кусджытӕ Заманхъулы рабӕрӕг кодтой гӕны къудзитӕ. Басгӕрст сарӕзтой профилактикон мадзал МАГ 2010-ы фӕлгӕты. Къудзитӕ фесӕфтой сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы. Ӕдӕппӕтӕй 100 квадратон метры. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Рахизфарсы районы пъӕлицӕйы ӕмӕ администрацийы кусджытӕ ӕмгуыст кӕндзысты дарддӕр. Адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ахӕм бынӕттӕ фенгӕйӕ фӕхабар кӕной ӕмбӕлгӕ хайадмӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта гриппы ныхмӕ вакцинаци. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕ. Прививкӕ скӕнӕн ис поликлиникӕты лӕвар. Вакцинаци фӕткмӕ гӕсгӕ райдыдта. Специалисттӕ вакцинӕ скӕндзысты фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн, медицинон кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, стӕй карджын адӕмӕн. Дохтыртӕ ма адӕмимӕ кӕндзысты ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр. Дзурдзысты сын, вакцинӕ цӕмӕн хъӕуы ӕмӕ адӕймагыл куыд ахады, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына национ гварди. Уый тыххӕй ныхас кодтой парламенты депутаттӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Ахӕм хъуыды хицауады уӕнгтӕм сӕвзӕрд Цънелисы хъӕумӕ хӕстӕг цауты фӕстӕ. Парламенты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгты хи бахъахъхъӕной, уый тыххӕй расидын хъӕуы национ гварди. Спикер Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, гвардийы архайын сӕ бон уыдзӕн сӕ райгуырӕн зӕххы ӕдасдзинады уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм фӕсивӕд Хуссар Ирыстоны бирӕ сты. Уыдон сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдтой 2004 ӕмӕ 2008 азты. Ныртӕккӕ уыдон службӕ нал кӕнынц, фӕлӕ разы сты Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Ӕдӕппӕтӕй номхыгъды ис 200 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы уӕнгтӕм цалдӕр азы размӕ фӕзынд хъӕппӕрис. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмард хӕсты быдыры ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны кадӕн саразын егъау цыртдзӕвӕн. Ацы аз проектыл бӕстонӕй кусын райдыдтой. Уӕрӕсейы алы регионы дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ арӕзт цӕудзысты кадджын мадзӕлттӕ. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ 20 дыууынӕм аз нымад уыдзӕн намыс ӕмӕ номарӕн азыл. Уый хынцгӕйӕ ветеранты цӕдисы архайджытӕ фӕнд кӕнынц проектыл бӕстондӕрӕй бакусын. Къаболаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕлахизы оргкомитеты фӕстаг ӕмбырды Битарты Вячеслав сӕ ахӕм хъӕппӕрисимӕ сразы ис. Сӕ размӕ сын хӕс равӕрдта юбилеймӕ цыртдзӕвӕн байгом кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ не мзӕххонтӕй хӕсты быдыры чи нал, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны номхыгъд фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Адӕм цӕуынц ветеранты цӕдисы хӕдзармӕ. Номхыгъдмӕ хӕссынц сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕтты нӕмттӕ. Ветеранты цӕдисы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй чи фӕмард хӕсты быдыры, уыдоны нӕмттӕ дӕр фӕнд кӕнынц цыртдзӕвӕнмӕ бахӕссын. Куы йӕ байгом кӕной, уӕд дарддӕр дӕр кусдзысты, цӕмӕй нӕ истори ӕмӕ нӕ хъӕбатыртӕ рох ма уой. Вопрос, о которых Цы цыппар чиныджы ис «Книга памяти», зӕгъгӕ, уым чидӕриддӕр ис, уыдоны нӕмттӕ уыдзысты цыртдзӕвӕныл фыст. Фӕлӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ цӕмӕй мачи баззайа, уый тыххӕй нӕхи бӕрнон уагдӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕм дӕр бахатыдтам, цӕмӕй йӕ адӕм зоной. Уымӕн ӕмӕ кӕд исчи номхыгъдмӕ хаст нӕма ӕрцыд, уӕд цыртдзӕвӕн саразыны агъоммӕ хъуамӕ бӕрӕггонд ӕрцӕуа, цӕмӕй йӕ афойнадыл бафыссӕм. Ахӕм егъау цыртдзӕвӕн куы байгом кӕнӕм ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, исчи йӕ хӕстӕджытӕй искӕй ном куы не ссара, уӕд уый хорз хъуыддаг нӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уӕлахизы цыртдзӕвӕн ӕрбангом кӕндзӕн ӕппӕт адӕмы дӕр. Хъуыстгонд мультипликацион киноныв «Маша и медведь» ирон ӕвзагыл тагъд адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой 10 серийы. Уый тыххӕй хъусын кӕны проекты архайӕг Битарты Алексей. Цӕмӕй «Маша и медведи» хъайтартӕ иронау сдзурой, уый тыххӕй хъӕппӕрис разынд спорты, хъӕзтыты ӕмӕ культурӕйы национ хуызты федерацийы. Проекты автор у Цкойты Тамерлан, куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый пайда уыдзӕн ирон ӕвзаг парахат кӕнынӕн. Фидӕны уыцы ӕрмӕджытӕй фӕнд кӕнынц скъолаты дӕр пайда кӕнын. Ахӕм куыст бакӕнын та проекты авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕу. Анимацион студимӕ ацы мультипликацион ныв чи аразы, уымӕ сӕрмагонд домӕнтӕ ис. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгонд цӕуой. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу, хӕрзхъӕд хъӕлӕсы фыст хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй проекты архайджытӕм рӕстӕг ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ, фӕлӕ ныр хъуыддагыл бакуыстой ӕмӕ сӕ аиуварс кодтой. Ды та чи дӕ? Ноджы. Мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕр иронау дзурыныл ахуыр кӕнын. Сывӕллӕттӕн ног зонындзинӕдтӕ хуыздӕр бахъуыды кӕнынц. Ацы проекты автор мӕнмӕ бахатыд, цӕмӕй иумӕ нывыл бакусӕм. Фыццаг анимацион студи разы нӕ уыд хъӕлӕсы фыстӕй, фӕлӕ ныр сӕ хъуыды аивтой, ӕрмӕджытыл ногӕй бакуыстам. Ныртӕккӕ сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Апарахат уал кодтам мультфильмы фыццаг сери. Иннӕ хӕйттӕ дӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ уал сӕ фӕнд кӕнӕм скъолаты равдисын. Дашков кӕд стыр хъӕу нӕу, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бынӕттон цӕрджытӕн дзы ис хорз цардыуагӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Афтӕ ма Змейкӕ ӕмӕ Къостайы хъӕу дӕр. Къостайы хъӕуы тыххӕй нӕ программӕйы раздӕр дзырдтам. Нӕ уацхӕсджытӕ радзырдтой, адӕм уым куыд цӕрынц, уый тыххӕй. Ныр нӕ абоны ӕрмӕджытӕ ӕвдисӕм Дашков. Фӕстаг рӕстӕг куыд аивта хъӕуы цард, стӕй фидӕнмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Уыцы фарстатӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ дзуӕппытӕ ссардта, дӕттӕм ын ныхасы бар. Комсомольскы хъӕуӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1910 азы, стӕй уӕд гыццыл фӕстӕдӕр 1917 азы ам фӕзындысты 17 хӕдзары, стӕй уӕд гыццыл фӕстӕдӕр та 80 азы ӕртынӕй фылдӕр фесты. Мӕ афтӕмӕй хъӕу егъаудӕр кӕнын райдыдта, ныртӕккӕ дзы цӕры 1300 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы социалон, культурон ӕмӕ спортивон программӕты фӕрцы нӕ республикӕйы цалцӕггонд ӕмӕ арӕзт цӕуынц культурон галуантӕ ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ. Уый фӕдыл нӕ цӕст ахастам Комсомольскийы хъӕуыл. Куыд федтам, афтӕмӕй ныртӕккӕ уым кӕронмӕ цӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы хӕдзар. Кӕд раздӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлдысты хъӕуы цӕрджытӕ, уӕддӕр бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Нӕ культурӕйы галуан уыди тынг зын уавӕры, тынг кӕлӕддзаг уыди. Ӕмӕ нын ӕй фарон сцалцӕг кодтой, куыд ӕй уынӕм, афтӕ. Бафтыдтой йӕм ма ноджыдӕр репетиционный зал, раздевалкӕтӕ. Вот. Ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр программӕмӕ гӕсгӕ уын Федералон программӕмӕ гӕсгӕ, о, федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ архайынц тынг бирӕ фӕсивӕд, тынг бирӕ молодежь. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ стыр бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕн, ахӕм рӕсугъд диссаджы цалцӕггонд кӕй ӕрцыди нӕ культурӕйы галуан, уый тыххӕй. Культурӕйы хӕдзарӕй уӕлдай ма сӕм ӕрӕджы цалцӕггонд ӕрцыд акушерон, фельдшерон ӕмӕ ветеринарон пункттӕ дӕр. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ разы сты, уыйбӕрц фадӕттӕ сын кӕй фӕцис, уымӕй. Аст азы размӕ нын сремонт кодтой мӕ ныхасы бынат. Ай уыди раздӕр скъола, зӕронд скъола ӕмӕ нын ӕй сремонт кодтой. Мазеодермӕ кусӕм мах. Раздӕр та нын уыди зӕронд амбулатори, иу агъуыст, уым бадтыстӕм иууылдӕр. Уым принимат кодтам рынчынты. Ӕртӕккӕ та нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, фӕпарахатдӕр сты рынчынтӕн дӕр ӕхсызгондӕр у, конечно, райдзаст агъуыстытӕм ӕрбацӕуын дохтыр ис. Хӕдзӕртты уыдыстӕм херынмӕ мӕ хӕдзӕрттӕй обеспечивать кодтам адӕмы. Фӕлӕ нын херын раджы скодтой ветеринарный участок, мӕ дзы тынг разы стӕм, рӕстӕг йӕ нӕ районы хицауӕй дӕр, нӕхи хицау дӕр тынг бацархайдтой, ӕрӕджы нын уыди открытий. Раздӕр сывӕллӕттӕн хиирхӕфсӕн бынат нӕ уыд. Цӕмӕй-иу хъӕуы цӕрджытӕн сӕ сывӕллӕттӕ баулӕфыдаиккой, уый тыххӕй-иу хатгай ацыдысты районмӕ. Ӕрӕджы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивта ӕмӕ ныртӕккӕ бынӕттон цӕрджытӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕны ног спортивон бӕстыхай. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ нын уыди фембӕлд. Ме мрадтам фондз фарста, фондз фарста, фондз куырдиаты йӕм бахастам. Мӕ уыцы куырдиӕттӕй уал иу абон арызтгонд ӕрцыди, цӕй тыххӕн зӕгъӕм, стыр бузныг хъӕубӕсты сывӕллӕтты номӕй, хъӕубӕсты номӕй дӕр. Уайтагъддӕр къуыри фӕстӕ ӕрцыдысты, сбарстой, ме райдыдтой аразын. Куыд уынут, абон арызтгонд у. Комсомольскийы хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы тыхсыдысты сӕ фӕндӕгты ӕдзӕллаг уавӕры тыххӕй, фӕлӕ фарон райдыдтой фӕндӕгты куыст кӕнын ӕмӕ суанг Елхоттӕй хъӕуы онг ног асфальт сӕвӕрдтой. Уӕдӕ зынвадат бынӕттӕм та цы фӕндӕгтӕ ис, уым дӕр хуырджын фӕндаг фӕзынд. Раст йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы фӕндагмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгондзинад ӕрхастой нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ ацы фӕндаг кӕй скодтой, уымӕн ӕмӕ нӕм фылдӕр скорый помощи дӕр нӕм нал цыдысты. Цӕугӕ кодтой, фӕлӕ зивӕггӕнгӕйӕ. Ӕмӕ сын уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ стыр бузныг уыцы фӕндагы тыххӕн. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц спортивон галуаныл. Ныронг сӕ культурӕйы хӕдзары ис чысыл бӕстыхай, уыцы бынат сын рахай кодта нӕ республикӕйы хицауад. Культурӕйы галуан аразын куы райдыдтой, уӕд дзы уыдис гыццыл бынат. Раздӕр дзы кинобудкӕ уыди. Ӕмӕ уыцы ран-иу уыдысты фӕсивӕд се фсӕйнӕгтимӕ архайдтой. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ куы райдыдтой цалцӕг кӕнын галуан, уӕд ӕй хицауад раз сӕвӕрдтам, уже сын се фсӕйнӕгтӕ раппӕрстой. Мӕ цы фӕуой дарддӕр фӕсивӕд, уымӕн мӕ хъӕуы нӕй спортивон галуан. Фӕсивӕд кӕдӕм бацой, сӕхи кӕм аирхӕфсой, бирӕ хорз фӕсивӕд нӕм и, кӕцытӕ фӕнды хъӕбысӕй хӕцын дӕр, кӕцытӕ фӕнды Елхотмӕ цӕуынц, Кӕрдзынмӕ цӕуынц, кӕмӕн куыд йӕ бон, афтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ныртӕккӕ бӕстонӕй архайынц, цӕмӕй сӕ хъӕу уа сыгъдӕг. Алы сабаты аразынц зиутӕ, цӕвиттон, разы сты, ахӕм уавӕртӕ сӕм кӕй фӕзынд, уымӕй. Къутӕрты Аидӕ Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайты Ристон ТВ-ыл. Сау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизын ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.